Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 34. Sou, wéi lescht Kéiers versprach, hu mer dann eben alleguerten am Pokédex gefaangen, mat all den Notzmëttelen, déi mer iwwerhaapt konnten notzen, fir dass mer dat doten e bësse rasant iwwert d'Bün bréngen. Witzeg ass et, wat fir Pokémon eis nach feelt fir d'Lëscht, déi maache mer och elo hei zesummen, soubal ech elo grad hei uewen ukomm sinn. Well dat war u sech och den éischte mat deem et ugefaangen huet. Wann der do gesitt, hei huele mer elo de Steen an elo entwéckele mer de Sichler fir en Axanter. Wéi gesot, dat hat jo deemools mam Axanter als Herrscher-Pokémon jo ugefaangen an da soll et och iergendzwéich mam Axanter elo ophalen, géif ech da mol soen. Voilà, elo hu mer dann alleguerte Pokémon. Gesi mer elo hei och um Pokédex eng Aufgab mat alleguerte Stempelen iwwerall dann drop. War relativ schwéier, mee wéi gesot, et lount sech, soe mer mol esou. An elo aktivéiere mer hei dat doten, wou lescht Kéiers et net gaangen ass. Mär konnten zwar wuel op der Flütt spillen, Mee do huet sech jo näischt getriggert. Kucke mer mol elo einfach. Ok, eng Trape fir an den Himmel. Ok, schued dass mer net kënne selwer, dat ass just eng Videosequenz. Ah, do ass se jo. Si mol gespaant, wat den eis wäert soen. Wäert erëm mam Handy mat eis kommunizéieren, oder? Ok, dat ass awer komesch. Ah! Mir hunn e Kampf géint en. Musse mer en etwa och elo besänftegen, wéi mer déi aner Pokémon haten, oder wéi? Ja, effektiv, mir mussen e besänftegen. Okay. Ech kann iech soen, dat ass net esou einfach, dat doten hei. Ok, elo eng aner Attack. Oh, net gutt, net gutt. Ok, elo ass se rout ginn. Ah, wou ass se? Ah, ok, séier mol eng Kéier dohinner lafen. Ok, erëm fort. Wou ass en elo? Ok, oppassen, wat war do? Voilà. Ok, erëm fort. Also ech kann Iech soen, ass net grad einfach. Ok, mir hunn elo mol eng Kéier op d'Hallschent. Do ass en erëm blo ginn. Na, ja, stëmmt. Mir hate jo nëmmen nach soi-disant eemol, wou mer hätte kéinte getraff ginn. Ech giff och einfach elo soen, jo, mir iwwerhuelen einfach d'Leicester, jo, dach komm, mir iwwerhuelen einfach d'Leicester, well mir hunn elo d'Hallschent, wéi gesot, dat ass elo hallef sou wëll, well ech kann Iech soen, virun datt dat, wat Der elo grad gesitt, hunn ech jo scho puermools virdrunner probéiert an ech kann Iech soen, et gi genuch Takeouts, respektiv déi si jo ganz ewech geholl ginn. Dowéinst, ee mécht scho rosen, zumools wann Der et mueres spillt an Der hutt mol eréischt zwou Taasse Kaffi eran. Mee voilà, wéi gesot, probéiere mer hei weider duerchzestarten. Iergendzwéi kréien ech en elo net richteg getraff. Na, net drop virbereet. Wéi gesot, déi Attack däerf een net ze spéit an och net ze fréi, well soss gëtt een, voilà, wéi elo grad, getraff. Oh Gott. Ech däerf nëmmen nach eemol getraff ginn. Na voilà. Wéi gesot, dat en ass, en huet et wierklech a sech. Bon, probéiere mer et awer nach eng Kéier. Dauert just ëmmer, dass dat Ganzt ëmmer lued. Voilà. Fänkt jo scho mol direkt gutt un. Na, ob dat doten elo nach iergendeppes gëtt. Ok, dat ass elo e bëssen nei. Wat sprange mer hei driwwer? Ok, bleiwe mer ewech. Äh. Ok, ech weess net wat dat doten elo grad fir eppes war, mee jo, ok. Da probéiere mer erëm op en Neits. Wéi gesot, et ass net esou einfach, well en huet effektiv verschidde Choixen un Attacken an wéi nach elo grad déi doten, déi hat ech bis dato nach net gesinn. Dowéinst. En huet a sech, wéi gesot. Oh, elo hu mer en an der klenger Leescht. Schued. Dat ass elo schued. Ech hätt gutt, mir haten awer wéinstens vun der Hälschen aus erëm. Okay. Jo, ech weess, datt ech mech elo zimlech oft traffe loossen, mee dat ass, mir hunn e gläich a gleeft mer, ech si sou frou, wa mer en endlech hunn, well en ass net einfach, soen ech einfach mol. Ah, ah, ok, mir hunn e fäerdeg. Oh, genial, genial, top. Naja, wat zielt en eis dann elo? Oder nach e Kampf? Ech hoffen, dass net esou ass wéi Giratina. Ok. Ok, wisou krute mer dann säin Segen? Just well ech dann eben elo alles dat gemaach hunn. Legendentafel von Arceus. Ok. Voilà, an domadder hätte mer dann déi lescht Missioun dann eben gepackt, ofgeschloss. An domadder wär d'Spill dann soi-disant, ah ech wëll net soen 100 Prozent fäerdeg, mee voilà. Si mol gespaant wat elo d'Suite dovun ass, respektiv wat seet d'Professer. Ok, elo sti mer einfach soss do. An Arceus op Level 75. Naja, da géif ech soen, ok, dat ass da gemaach. Mir hunn nëmmen nach d'Niewemissioune ganz grob ze maachen. An da gi mer elo emol bei de Professer, vue que dass en jo hei net bei eis stung. An da kucke mer mol eng Kéier, wat hien eis seet. Oh, mir hunn Arceus direkt op perfekt 10. Okay. De Professer seet eis och näischt. Kucke mer mol eng Kéier, ob am Duerf een eis eppes dozou seet. Also esou gesinn hu mer d'Haaptgeschicht komplett fäerdeg. Do muss jo awer elo iergendeppes kommen. Ah, hei op der Quad ass och näischt. Wéi gesot, gi mer einfach mol eng Kéier an d'Büroe kucken. Villäit geschitt do iergendeppes. Also wat seet de Professor dozou, dass de Pokédex komplett ass? Ich weiß nicht, gib dein Bestes. Okay. Okay, ech hunn awer de Pokédex komplett. A wéi seet hatt dozou? Ah. Na, da war et dat. Okay. Maja, wisou net? Dat heescht, mir hunn d'Pokédex fäerdeg gemaach an hatt seet einfach soss, voilà, wann s de deemnächst esou weiderméchs, kann ech der den däin nächste Stär ginn. Ah, wann ee bedenkt, wou alles hei ugefaangen huet a wat een nach ze maachen huet. Hei kënn ee sech jo nach d'XPen oder Sonbonbon kafen. Hei fir d'Pokémon ze entwéckelen oder tauschen. Do uewen Talismaner déi mer ni siche gaange sinn, keng Ahnung wisou. Na wéi gesot, u sech war d'Spill richteg schéin gemaach, mee mir hu jo nach e ganz Koup ze maachen. Fir eis ass nach net fäerdeg, mir hunn nach Tonnen un Niewemissionen ze maachen. Wéi der hei och nach elo gerad gesitt, sou hu mer och nach Zilwerfen ze maachen an dat op verschiddene Plazen, d'Ackeren. Wéi gesot, et ass nach genuch ze maachen, obwuel mer awer de Pokédex komplett fäerdeg gemaach hunn. Ech géif soen, vue que dass mer elo u sech zum Schluss sinn, géif ech dann och ophalen, andeems mer eis da leeë ginn. Bis morgen, nee, nee wat, bis in die Nacht, genau, voilà. Voilà, an ech hoffen dat Ganzt huet Äech gefall, mech hei dann op dëser Rees hei ze begleeden, wou mer dann eben, wéi gesot, d'Regioun hei vun Hüsyu kennten entdecken, déi eben zu der Sinnoh-Regioun gëtt spéiderhin an der Zukunft, wéi mär et jo vun den anere Spiller Kennen, respektiv hutt der och dann déi vill verschidde Saache gesinn, déi eben Undeitungen op d'Zukunft maachen. Banalste Beispill eben war hei de Gebetstuerm, also den Tuerm, dee mär jo do haten, den Tempel. A wéi mär jo fäerdeg waren, do war et jo d'Licht, also d'Spärlicht oder wéi deen Tempel scho méi heescht am Sinne. Ganz schwéier war et elo mam Arceus. Wéi gesot, do war ech guer net drop gespaant, zumol scho guer net um des Auerszäit wou ech dat dote gemaach hunn, war ech e bëssen wow iwwerfuerdert. Jo, dat ginn d'schéinst Momenter déi mer, déi fir mech hei waren. Ech weess net, där kënnt eis och gären an de Kommentarer är schéinst Momenter vun all deene 34 Episoden draschreiwen. Op jiddefalls fir mech war et u sech, ech weess elo net wat fir eng Episod et war, mee et war awer ganz am Ufank, ech mengen et villäit Episod 6 oder 7, wéi mir op eemol e Shiny Haspiror fannen. An also u sech war et esou, Mir hunn eis guer näischt dobäi geduet, mir hunn den Aspiror gefaangen, tack, an einfach nach de Geck driwwer gemaach, war dat e shiny Aspiror, awer guer net dat fir eescht geholl. Eréischt duerno, nom Späicheren, respektiv nom Schneiden, hu mer festgestallt, dass et effektiv e shiny Aspiror war. Soss, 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 wéi gesot, u sech dat ganzt Spill ass brillant. Nei, nei op senger, nei op senger eegen Aart a Weis mat deem Open World. Huet mer richteg gutt gefall, war schonn wierklech e Pokémon-Spill wat säit Joren hätt missten erauskommen. Geschichtlech war et och genial, just schued dass ech elo, keng Ahnung, zum Schluss hat ech mer elo e bësse méi erwaart. Mir hunn jo awer elo Arceus gefaangen, hätt jo kéinte sinn dass mer géifen zeréck an eis Epoch kommen. Wéi gesot, et bleiwen awer nach relativ puer Saachen ze maachen, wéi wéi gesot wéi alleguerten d'Niewenmissiounen, d'Questen. An ech kéint mech nach amuséieren all Pokémon vum Pokédex op Niveau 10 ze bréngen. Voilà. Ech mengen dat war et u sech, keng Ahnung. Bis op nach eng Kéier e grousse Merci, dass der mech dobäi begleet hutt. E grousse Merci un verschiddener vun Team Lëtzebuerg, déi dann eben och domadder matgewierkt hunn. An natierlech e grousse Merci un eise Partner Le Réservoir. Ech hoffen et gesäit een sech erëm, wéi gesot beim nächsten Let's Play deen ech oder respektiv mär hei bei TL da wäerte maachen. Ech wënschen alles Guddes bis dohinner a soss fir de Rescht, wéi gesot, kënnt der eis hei roueg an de Kommentarer draschreiwen, wéi et iech dat Ganzt gefall huet, de ganze Projet. Bis dohinner, Ade!